Apa hakikatnya syahadat ini? Inilah Pak yang kubuka pada malam hari ini. Syahadat iki ana papane mboten? Yes, kula pesen mawon sok nek sida rutinan siap nih papan. Kula tulis, oh iki dalile, oh iki dasare, ngoten Pak nggih. Dadi penak, jenenge wong kaitan nganyari. Yes, mboten masalah. Pun sampean ngen-ngen mawon. Asyhadu maknane saya bersaksi ingsun nyekseni. Ingsun sinten? Dulu jasad sampean sampun Pak ning hukum syariat. Saiki unggahno ning hukum hakikat, yaiku roh. Sing jawab, sing bersaksi iku roh. Sampean pun semrap rupane roh jenengan. Dereng. Suk lak roh dhewe sampean kok. Suk sampean nek wis laku ketemu dhewe sampean kok. Ana loro Pak rupane roh sampean kali kula niki. Ulaika kal an'am balhum adol. Siji ana rupane rohe kawula si A misale. Oleh krono durung paham, durung kenal, belum ketemu Gustine, Allah dawuh ning Quran, ulaika kal an'am. Tahu kal an'am, raja kaya. Tahu raja. Jasad niki jasad sampean kali kula niki rupa menungso. Tapi sifat kita iku koyok raja kaya. Kaya raja kaya. Ikulah sing kula maksud wajahe roh sampean kali kula manakala belum kenal Allah, belum ketemu Allah, laksana wajah roh sampean kali kula sifat-sifate iku kaya raja kaya. Kok saged? Nggih. Jenengan kali kula duweni sifat ngeten Pak. Sedaya menungso niki. Tidak saya, tidak jenengan. Hasud. Hasud iku apa? Dengki. Jenengan misali digawe elek wong. Si A digawe elek si B. Entah carane yok napa. Mbuh dirusui bojone, mbuh dirusui anake, mbuh dirusui bisnise. Jenengan mangkel mboten? Mangkel. Mangkel sampan kali kula miturut sifat jasmani utawi sifat basariah menungso wajar. Wajar Pak. Tapi miturut sifat rohani, sifat basiroh ini kurang. Nek wau wajar, iki kurang wajar. Sebab Allah dawuh fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Shallu ala Nabi Muhammad. Atine menungso iku ana penyakit. Penyakite ati iku termasuk hasud, iri, dengki, riya, takabur, sum'ah dan lain sebagainya. Iki kaprae umume mungguh menungso semuanya. Makanya lewat pengajian babakan hakikat nuju makrifat ini Bapak Ibu nambani ati sing ono penyakite. Sebab Gusti Allah tidak kerso, tidak mau dihadiri hambanya untuk ketemu manakala hambanya masih punya penyakit. Nggak mau. Makanya sebelum kita menghadap Allah, ayo diresiki dulu.
Ayo dibersihno dulu sifat-sifat sing koyok hayawan tadi. Ula sipate serakah, makan sak makan lali konco, mulai ndas sampai sikil sak belunge kabeh diuntal, iku ular. Nyun sewu, sedaya menungso iku mbuh titik mbuh akeh ana sifat serakah, Pak. Ana. Lah manakala ada, yundang ayo ditambakno. Harus kita bersihkan sebelum kita menghadap terhadap Allah. Wis, balik kembali kepada syahadat. Asyhadu nyekseni sapa ingsun, Pak. La ilaha ora ana pangeran sing wajib disembah. Lho kok iso? Ning ati sampean kali kula niki, Pak ya. Sebelum ilallah lho ya. Iku ana perkara-perkara selain Gusti Allah. Ana contoh. Niki napa namine? Tekan. Iki contoh. Iki mlebu ati kula, Pak niki. Kula sedot, Pak. Biyo. Segere. Ati kula ngimani yakin seger iki segere teko degan. Berarti degan iki tak gawe pangeran, Pak. Lah kula yakin seger iku datangnya dari degan. Iki berarti persaksian rohku rupa iman ngimani sing seger iku duweni degan. Iki kudu diberseni. Makanya mengapa syahadat itu tidak boleh berhenti di la ilaha, harus illallah. Artinya apa, Pak? Ning jero degan iki, Pak. Njabane degan ana Allah enggak? Nek miturut surat Al-Hadid ayat 3, huwal awwalu wal akhiru wal dhahiru wal batin. Allah iku yo ning jerone degan, yo njabane degan, karena Allah itu degan iso seger. Berarti sing duwe seger, sing nguasai seger, parane teko Gusti Allah. Mangkane roh sampen kali kula bersaksine tidak boleh terhadap tekan, tapi terhadap urip sing nguasai tekan, sing disebut Allah Subhanahu wa ta'ala. Kari jenengan percaya enggak atine nek ning jaba jerone tekan iku ana Allah? Nek durung percaya, tolong buka ning surat Al-Baqarah, sampean nggo pulpen sampe cateten ngene iki. Ayat 115. Walillahil masyriq wal maghrib. Mulai jagat etan sampai jagat kulon. Makhluk sekecil apapun, debu, atom, bisanya bergerak sing gerakkan Gusti Allah. Allah meliputi semua alam. Termasuk degan wang, termasuk degan iso seger sebab disegerno Gusti Allah. Berarti sing duwe seger iku Gusti Allah. Nek sampean sudah iman, sudah yakin semua itu karena Allah, maka sampean bakal syahadat, sampean wis bener. Asyhadune iku madhepe ati menyang urip, menyang Gusti Allah. Loh, sampean ngadeg kok ngerasa, iso ngimani yen ngadeg sampean iku ana sing ngedegno. Yaiku Allah.
salat sampean kok nggal titik bakal kepenak. Nggal titik bakal saged kepanggih Gusti Allah. Sedikit demi sedikit salat sampean kok ngeten. Wis gak eling kucing maneh. Wis gak eling enggak eling sawah, enggak ingat dagangannya, enggak ingat gendanya, udah pacarnya enggak ingat. Karena apa? Karena hati sampean sibuk ngerasakno kehadiran Allah. Rokok sujud lungguh. Manakala hati sibuk di situ, jenengan gak akan sempat hati iki mang dileboni nafsu, dijak eling sawah, gak bisa. Lesan secara syariat maca Fatihah ngadeg ya maca Fatihah sesuai dengan aturan hukum di dalam syariat. Tapi roh sampeyan, hati sampeyan kudu sibuk nyekseni menyang Gusti Allah ning kono. Berarti inilah pemahaman hakikatnya syahadat, itulah syahadat roh. Roh nyekseni ngimani ora ana pangeran sapa wae sing agawe kejaba mung Gusti Allah. Makanya niat sampean mesti ditutup usolli fardhol maghribi misalnya terakhir lillahi ta'ala. Apa maksudnya lillahi ta'ala? Iki akeh iso ngomong tapi gak ono gelem sing praktek. Apa praktek lillahi ta'ala? Lillahi ta'ala karena Allah Anda berdiri bisanya rukuk, sujud, duduk, melakukan sholat, iku semata-mata karena Allah yang menggerakkan. Makanya jenengan kali kula iku dileboni nafsu, dielingno perkara sak liyane Gusti Allah karena ati sampean kali kula gak gelem praktek ngrasakno hadire Gusti Allah. Lah niki lho. Pun iku syahadat roh pertama. Syahadat yang kedua, syahadataini wa asyhadu anna Muhammadar Rasul. Iku maksudnya ya apa? Sebab persaksian iku akan dikatakan benar manakala yang bersaksi tahu siapa yang disaksikan. Tadi wis tak buka. Sing syahadat pertama, syahadat roh iku nanggone Allah. Allah nindi urip ning awak sampean, njaba njero sampean. Sing agawe, sing nguasai, sing memiliki semua apapun. Wis. Syahadat yang kedua, dan sesungguhnya saya bersaksi sak temene Muhammad iku utusane Gusti. Apakah Muhammad ibnu Abdillah di Mekah sana? Iki pertanyaan. Dijawab ya miturut hukum syariat. Lah roh sampai zamannya kapan Pak? Rasulullah zaman kenabian tahun wis gak menangi sampean. Sing ya apa sampean? Endi si Muhammad iku? Tak jawab, secara hakikat iku makhluk. Jenengan makhluk mboten? Rasulullah Muhammad ibnu Abdillah iku makhluk mboten? Kabeh makhluk iku kesebut Muhammad. Mana dalile? Quran endi? Buka ono nggone surat Al-Kahfi ayat 110. Kul innama ana basarum mislukum. Katakan Muhammad, iki Allah dawuh. Innama ana, rupane yang dikatakan sesungguhnya saya, kata Rasulullah, iku basarun, menungso, mislukum, sama dengan kau. Berarti jenengan kali kula jasmani iki semuanya makhluk. Mulai Kanjeng Nabi Muhammad sampai panjenengan iki semuanya disebut makhluk. Ikilah hakikate Muhammad. Jenengan kudu yakin anane jenengan bisa kesini itu karena diperintah Gusti. Gini iku Pak maksudnya Rasulullah. Rasul iku maknanya adalah utusan. Jenengan bisa kesini karena diutus Allah. Coba jenengan
Umpama gak diutus, gak diperintahno Allah rene, saged mriki piyambak? Mboten saged. Kita berdiri, sholat, rukuk, sujud, duduk, manakala tidak diberdirikan Allah, dirukukkan Allah, diperintah Allah, nggak kira Pak kita itu bisa melakukan tanpa digerakkan, diperintah Gusti pun. Sampai ngerti dalang? Sandingannya dalang nopo? Wayang toh? Wis. Wayang iku iso obah dhewe mboten? Truk, ayo bawa truk misali. Saged obah dhewe? Anane wayang iso obah iku sing ngobahno dalang. Anane jenengan saged bergerak sebab digerakne Gusti Allah. Ndi Gusti Allah ya urip ning awak sampean. Paham nggih? Dulu para rama gak wani godeng, gak wani jabarna kaya ngene, gak berani Pak. Masyayikh guru tasawuf gak berani. Mengapa? Karena takut fitnah. Ya, takut fitnah. Sakniki imane umat sudah keterlaluan. Wis waktune Gusti Allah itu nggelar di tengah umum. Walau karihal musyrikun, walau karihal kafirun, Allah pasti ngutus utusane untuk nyampekno iki walaupun di tengah-tengah orang yang banyak membenci. Gak mau menerima, tetap disampekno. Pak, mohon maaf kula angsal curhat ning sampeyan. Asine wabot Pak kula. Ndawuhake niki wabot banget. Ndawuhake perkara wejangan rohaniyah niku wabot. Estu. Karena apa? Karena banyak manusia yang umumnya 99,9% boten purun. Wa minhum man haqqat minal dhalala. Gak gelem Pak. Tapi saya tidak bisa memilih Pak. Allah merintahke, ya sudah. Kula niki pun segonjangan Pak, dicaci dimaki pun segonjangan. Ngertos segonjangan? Pun waleh, pun belenger. Tapi tak gawe guyu mawon ati kula. Kula gawe guyu. Baik secara langsung maupun tidak langsung. Yang tidak langsung Pak lewat WA. Cuman saya nggak pernah cerita mung sekedik. Tidak sedikit yang membunuh karakter saya supaya ini tidak kami sampaikan. Tidak sedikit yang mengatakan ini gak bener. Gak sedikit mereka-mereka yang memojokkan. Nggih kula damel guyu ning ati. Nek nemen-nemen langsung tak blokir ngono ae. Nek nemen-nemen lho ya. Langsung kula blokir. Nggih, tujuane gak ngaji lewat YouTube utawa lewat konten utawa lewat WA, ternyata masuk WA dibuat membunuh karakter. Ya sudah, pertama tak lus dhisik, bila mana sik panggah sik pancet masih tetap tak jarke sik guyu ning ati kenemenen Pak, langsung tak blokir. Wis gak iso mlebu. Wis ngapunten ingkang kuwadah, mohon maaf. Bapak Ibu hadirin, terus Muhammad iki sing dimaksud adalah makhluk, jenengan kali kula tidak laki tidak perempuan, itu semuanya sebagai utusane Gusti Allah. Godhong iso obah, kalau tidak diobahno Allah gak iso obah dhewe. Berarti obahe godhong itu minangka utusane Allah, diperintahno Allah obah. Nyun sewu Pak, jenengan dahar tangan ngangkat napa niki? Pukis niki. Ngangkat pukis. Nek tanpa Allah ning kene saged ta Pak? Tangan kula ngangkat dhewe. Wayang Petruk, Kletruk. Jenenge pukis. Panganan truk diglendang nang ngene. Saged mangan apa Truk? Sami kalian jenengan iki asine wayang Pak. Asine wayang.
isoke obah, isoke ngomong, iku dudu omongane Petruk, iku omongane Pak Dalang. Sampe nek ndelok Petruke kaya-kaya Petruk sing ngomong, Pak. Coba nek ndelok Dalange. Sing ngomong Dalang, Pak. Coba nek sampe ndelok Allah ning kene, gak mungkin nuduh tangan kula sing kuat. Mesti sampe ngomong karena Allah. La haula wala quwata illa billah. Kita itu wayang gak punya daya upaya, Pak. Makhluk ini gak punya daya upaya, gak punya kekuatan. Kabeh iku parane sangka Gusti Allah. Lah wis jelas to niki. Berhubung umumnya jenengan kali kula sebagai masyarakat tidak pernah diajarkan hukum hakikat, maka kita ngakoni kuat, ngaku aku. Ini persoalannya. Mula sangka kuwi yo gak ringan, Pak, bahas masalah ini di tengah umum. Estu mungkin wong ngomong, "Oh, Guson niku nekat." Gak, Pak, aku gak nekat, aku ngesakno jenengan. Mesake roh sampean lho, ruhania sampean iki le. Asale gelap nang Allah ben dadi terang. Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum minadh-dhulumati ilan. Ben jagate ati sampean iku padang iku kudu duwenehi lampu. Sing lampu iki tak sebut nur makrifat Allah. Muncule nur makrifat Allah siji teko ngelmu niki, hakikat loro dilakoni baru muncul namanya lampu utawi ya damar iku kok sing gawe sumber tekane cahaya. Wis saiki umpama lampune tak coplok lampune metu cahayane boten. Walaupun iku ana setrume, Pak, tapi lampu iki tak coplok gak sambung ambek setrum, masih si anyara, tidak akan pernah memuncul cahaya. Jadi mohon maaf, sampai belajar tatanan hukum hakikat iku podo karo jenengan iki nyambung setrum nang Gusti Allah. Wis ta, engko salat sampean nek gak khusuk, tapu ono sandal ndasku. Raiku sampean tapuki sandal kok. Nek wis gelem meraktekno ilmu hakikat nuju makrifat Allah, nek gak cocok ati sampean mengki nang Mojokerto nggawa sandal sing kena teleki pitik niku. Tapukno cangkemmu, cangkem kula. Kula gak bales, kula meneng. Sampeyan tapuk kiwa tak wenehno tengen. Nek pancen gak cocok ambek apa sing tak omong. Wis niku. Loro urip sampean nang gak gopoh. Ning dunya iki sampean senajana to walaupun to serba kekurangan. Ati gak gampang goyah, gak gampang khawatir, gak gampang nesu. Intine tatmainnul qulub. Anteng. Sebab apa? Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub, karena sampean iki sambung terus rohaniah sampean kali Gusti Allah. Dadi disimpulno roh iki kudu madhep nyekseni sak temene urip kang sejati, yaiku Allah Subhanahu wa taala ikulah sing sampean sembah. Ya ning ngajeng sampean kali kula niki lho, Pak. Antara kula mek sampean ya iki. Iki ya ana jero sampean ya ana jeroku. Sampean kudu donong ning kene. Ya iki sowong sampean kudu nyowongno perkara sak liyane iki. Padha mek ning ngarep kula niki ana meja, Pak nggih. Bu, sampean tingali, Bu. Ning ngajeng kula niku ana meja. Nisare meja iku jenenge napa? Longan nggih. Oke. Akhirnya muncul meja, muncul longan. Nek meja iki dileh, dibuang, sampean ngarani apa? Gini ki sowo, gini ki mengke sampean niku.
Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard. Gitu? Iku sampean waca sadurunge maca Fatihah biasae waktu iku jenenge doa arahno dulur wajahe rohmu iku madhepa nang ngone wajahe Allah. Lilladzi yaiku Allah fataras samawati wal ard yang menguasai jagat langit lan jagat bumi, ya kuwi kang den sebut jagat jasmani, jagat rohani. Lho nek wis sampean salat atine dunung ana ini di sini, inilah namanya salat daim atau as-salatun daimun. Jelas? Ketemune ning Quran buka Al-Baqarah 238. Iku salat daim. Surat Al-Baqarah ayat 238 tak wacane. Hafidu ala sholawa was sholatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Kuwi bakal isok salat khusuk nek lamuno kuwi iku mang ya salat daim. Salat syariatmu iku isok khusuk manakala Anda juga melakukan salat wusta. Salat wusta iku salat tengah iku salate ruhaniyah. Isae bener ruhaniyah salat ya dibimbing ambek ilmune hakikat. Salat sampean jasmania bener dibimbing ambek ilmu syariat. Dadi ilmu syariat iku kanggo bimbing jasmani, ilmu hakikat bimbing rohani. Banjur dunung jenenge makrifat. Pun nek wis kaya ngene pun silahkan sedo rapopo. Mesti selamat sana. Mesti. Qad khasiral ladzina kadzdzabu biliqa'illah. Sungguh sengsara bagi orang-orang saat di dunia, tatkala di dunia mendustakan untuk bertemu terhadap urip, terhadap Allah. Sampai kapan niku Pak? Sampai kali kula dustaake gak gelem ketemu Allah. Hatta idza ja'at humus sa'atu baghdatan, sampai perkara sing ngagetno teko. Apa perkara sing ngagetno? Kematian. Lah iya Dek, iki mah ngusik tas mangan sego ambek aku. Jangan kunci. Iwak jaher, enak. Lah kok pamitan aku nang kamar, tak tok-tok, tak gugah, gak tangi. Kaget toh? Kaget. Jare sapa sih mati? Sik tak sampe aku ngomongan tilpunan. Dikandani. Paman, bebek gak ono. Jare sapa sih ngomong? Mari telepon ambek aku. Kaget loh. Ya Allah. Lho roh sampean iku nek wis tekani iku jingkat Pak. Dia jawab apa? Ya Allah, kembalikan saya ke dunia lagi walaupun sesaat. Saya tak iki wah, iki. Kula tak sowan, kula tak madhep, kula tak nyembah mung dateng panjenengan. Gusti Allah jawabe cewitik tapi pedes. Gusti Allah menjawab terhadap para arwah yang seperti ini sedikit tapi menyakitkan. Apa? Kasep. Tahu kasep Pak? Kasep, waktumu sudah habis. Dulu mengapa kau tidak menghiraukan seruan saya lewat Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mengapa? Wis jenenge kasep Pak ya. Waktu sudah habis, matahari sudah laksana terbit dari barat. Wis gak ada waktunya. Akhirnya apa? Tinggal penyesalan. Satu harapan, bila mana punya anak yang soleh. Iki harapannya hanya itu. Harapannya hanya satu itu. Tinggal dia menunggu datangnya anak soleh yang selalu Anak soleh itu anak sing makrifat Pak Sambunan. Bukan anak soleh secara jasmani, tapi anak soleh yang soleh rohani. Husnul a'mal nataiju husnul ahwal.
Mingkol bin Zahidin, anak sing soleh iku anak sing rohaniahnya sudah makrifat pada Allah. Mesti ikuti tompo ambek Gusti Allah. Mesti. Sedekah jariyah gak duwe. Ilmu sing manfaat ya ora duwe, enggak punya. Tinggal satu, anak soleh yang selalu mendoakan. Makanya kita menciptakan atau mengharapkan anak menjadi anak yang soleh. Jangan soleh jasate tok, tapi ya kudu soleh sak rohaniyahnya. Syaratnya kudu munggah hakikat nuju dari syariat munggah hakikat nuju makrifat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah menciptakan manusia untuk beribadah kepadanya. Oleh karena itu, parameter prestasi seorang hamba di hadapan Tuhannya bukan dilihat dari sebanyak apa hartanya, setinggi apa jabatannya, dan hal materialistik lainnya. Akan tetapi, sejauh mana ia memiliki semangat religius sebagaimana hamba yang taat. Allah Ta'ala dalam Al-Quran berfirman, sesungguhnya yang paling mulia di antara kamu di sisi Allah ialah yang paling bertakwa. Sungguh Allah Maha Mengetahui, Maha Teliti. Al-Quran Surat Al-Hujurat ayat 13. Dengan tegas Allah Ta'ala mengatakan bahwa kemuliaan seorang hamba di sisinya bukan dilihat dari status sosial di dunia, melainkan sejauh mana tingkat ketakwaannya terhadapnya. Hanya saja perlu kita catat, ketakwaan di sini adalah ketakwaan juga didasari penguasaan ilmu agama yang cukup. Orang yang hanya rajin beribadah saja tanpa landasan ilmu justru sangat berbahaya bagi dirinya. Bukan berarti karena Islam memprioritaskan ibadah, lantas seorang muslim harus beribadah siang dan malam tanpa memperdulikan hak-hak dirinya sebagai manusia biasa. Memang, seorang muslim yang rajin bangun malam untuk sholat tahajud sangat bagus, apalagi jika ditambah puasa sunnah di siang harinya. Akan tetapi, jika terlalu berlebihan, sampai akhirnya hak-hak fisik sebagaimana manusia terbaiknya, justru ibadah akan menyiksa diri. Rasulullah tidak menghendaki seperti demikian. Dalam ajaran Islam, antara kehidupan dunia dan akhirat haruslah seimbang. Artinya, jangan sampai seseorang hanya sibuk mengurusi dunia saja, tapi urusan akhirat ia melupakannya. Dan sebaliknya, terlalu sibuk beribadah hingga urusan duniawi dan hak-hak dirinya sebagai manusia ia abaikan. Allah Ta'ala berfirman dalam Al-Quran, "Ya Tuhan kami, berilah kami kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat, dan peliharalah kami dari siksa neraka." Al-Quran Surah Al-Baqarah ayat 201. Pada ayat ini, yang juga sering disebut sebagai doa sapu jagat, Allah menegaskan kepada hambanya agar meminta keseimbangan antara dunia dan akhirat. Imam Ibnu Katsir dalam tafsirnya menjelaskan bahwa yang dimaksud dengan kebaikan di dunia di sini adalah capaian-capaian duniawi seperti kesehatan, rezeki yang lancar, ilmu yang manfaat, dan sebagainya. Sementara kebaikan akhirat adalah segala kenikmatan yang ada di akhirat, termasuk tertinggi adalah surga. Nabi Muhammad SAW pernah menegur sahabat. Sebagaimana generasi terbaik dalam periode umat Islam, kehidupan para sahabat sangat lekat dengan aktivitas Nabi sehari-hari. Oleh karena itu, wajar saja jika mereka sangat merasakan betul aura nubuwah dalam diri Rasulullah. Sehingga menjadi sangat wajar semangat ibadah mereka terlihat sangat luar biasa. Seandainya Nabi menyuruh sholat sepanjang malam dan puasa tiap hari pun, bagi mereka yang betul-betul beriman saat itu bukanlah masalah.
Dalam satu hadis riwayat Imam Al-Bukhari dikisahkan, suatu hari datang 3 orang sahabat ke istri-istri Nabi. Mereka semua penasaran dengan ibadah Nabi. Sebagai orang yang tinggal serumah, istri Nabi tentu lebih tahu detail aktivitas Nabi, termasuk dalam hal ibadahnya. Dari kunjungan ketiga sahabat itu tidak diketahui oleh Rasulullah. Setelah mereka mendengar penjelasan apa dan bagaimana ibadah Nabi, mereka heran. Ternyata ibadah Nabi tidak sesuai dengan ekspektasi yang mereka bayangkan. Dalam pandangan mereka, sebagai Nabi yang tentu memiliki tingkat spiritual tinggi, ibadahnya pasti sangat luar biasa, tapi realitasnya tidak demikian. Lalu mereka pun berkesimpulan, wajar Nabi ibadahnya sedikit begitu, ia kan sudah dijamin mendapat ampunan dari Allah. Kalau kita, ya tetap harus berlomba dalam beribadah. Siapa yang ibadahnya paling hebat, dialah yang pahalanya terbanyak. Sejurus kemudian, mereka bertekad untuk beribadah dengan lebih melangit lagi. Ada yang berjanji akan melaksanakan sholat malam selamanya. Ada pula yang bersikukuh untuk berpuasa setiap hari. Bahkan ada juga yang mantap menyatakan untuk membujang seumur hidup demi fokus beribadah. Tekad konyol mereka ini sampai ke telinga Rasulullah. Segeralah Rasulullah menemui mereka. Apa betul kalian berkata demikian? Ucap Nabi. Apa betul kalian yang berkata demikian? Demi Allah, aku adalah orang yang paling bertakwa di antara kalian. Tapi tidak selamanya juga aku sholat malam. Tidak setiap hari pula aku berpuasa. Dan aku juga tetap menikahi seorang wanita. Siapa yang tidak menyukai sunnahku, ia bukanlah dari bagianku. Tegas ucapan Nabi. Berkaitan hadis ini, Ibnu Hajar menjelaskan ibadah yang dilakukan dengan terlalu berambisi justru bisa menyebabkan rasa bosan. Kalau sudah bosan, semangat ibadah turun. Lain lagi, jika ibadah dilakukan dengan sewajarnya, tidak malas-malasan, juga tidak berlebihan. Hasilnya adalah ibadah dikerjakan dengan konsisten. Secara jelas, sabda Nabi tadi menegaskan bahwa bersikap moderat adalah bagian dari sunnah Rasul, termasuk dalam persoalan ibadah. Jangan sampai alih-alih berlomba mendapat pahala, justru mencelakakan diri sendiri dan tidak dianggap mengikuti ajaran Nabi Muhammad. Demikianlah wallahu a'lam bishawab.